Abu Ammaror hotá hoiyúm, añáttu gaar mazé cíkkara asé dé. Gaar mazé cíkkara mane keñsor gujjá eriya. Keñsor gujjá mazé cíkkara uri giyé dé, biccá de mane. Ó hotá borabor hoiyó bái. Ere añárar aijja 100 bosór, 150 bosór agottú den 50 bosór, añárar hoiyót 30 ói giyé, buijjó niya? 30 far ói giyé. Añárar decót mazé accílam de yó, ARSA ye hokkán gáñthi mari ore aigiyé, nohóile fúinni añára honó dekí sobe. Age de nú gáñthi no accíl, Bormar mazé yián gáñthi beci ói giyé. Toi mari ore aigil goi, añárar Rohingyare beci zulum goijjé. Toi zettót Abu Ammar Saudi Arab ottú giyé, alhamdulillah, Allah hoyót Allah bará dóri bare. Mari ore ekkor tana song mari ore hone goijjé Rohingya hoi dec fura dec kuna kuna decór mazé sábala ói giyé Rohingya asé de na. Toi ze kempor mazé etó dol asé, Islami asé, ARSA asé, aró bibinno dol ókkol asé. Tin kempor mazé gorí faredde dol óinni Bormar zale gorí faribó né? Allah ye neddin neddin cánti goríbo. Ibade Bormar zale cánti iba, iba honó dol iba gorí faribó né? Toi ARSA hoó de iba, Islami hoó de iba, honó, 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 honó tarár lagi abar de no. Añáráre honó dec loi dibo de nan fitibir mazé nai. Kiyá? ARSA hoó de iba maincóre zulum goijjé de yián dekkí de. Honó uggwá maincóre bálai no goré, Islami mazé bálai no goré, ARSA yó no goré. Toi baade bálai no goré, zulum goijjé de, maiyafuaindóre rep goijjé kempor mazé, baade maincóre hári félaiye, añtúrale bari mari mari félaiye. Endilla sogor mazé social midiyar mazé dekkí, ar hás maincé de endilla maincé yó dekkí. Tará ki bálai goijjé de ARSA ye? Zennó añárar bálai gorí ibar añára fusur, añára ibar ikká towajjo din de, añára ibar ikká gom hoiyum de. Añára bálai no gorí dibo, añára koumolla bálai no gorí dibo, honó gom no hoiyum. Abu Ammar, macállah, fottí din Abu Ammar ya ziyólor diri, fottí din decór mazé maramari soler. Añárar ikká uttor mikká. Toi añárar gaa besi fari, zin besi fari, añára Abu Ammarolla, ARSAlla zan diya buli din de. Onno maincólla no añára. Onno maincé añára insaf no gorí. Buijjó né? Bangladecor mazé fet falir diri ARSA ye. Incállah, dine dine azad óile ARSAr lota guccí, fata guccí uddá rakí no faribó. Foñso fara fán hára gorí di. ARSA ye hodin, ARSA ye añára dilla dibo ni. Ar Malaysia, Saudi Arab giyé de cúndor cúndor maiyafuain góror mazé asé, kempor mazé rep goijjé. Toi manúic kidnap goijjé. Ki bálai goijjé de ARSA ye? Tuáñra dahái do sai. ARSA re support goijjé de tarare hoódde. Ki bálai goijjé de ARSA ye? Há? Aijja ore zongolor mazé yar machine kun dicor mazé há, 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 ba, há, há, añára baár decor mazé gúm zaidde. Arkanor zominor mucé hoórer, fuko hoórer, buijjó né? Thaimor hána guna hái no farer. Dinor mazé 80 zaga lora fori tarattú. Toi, ín hontarálla gorédde, añára Ruáingalla maa boinondor bodola loibolla gorédde íne, decor, dec loibolla gorédde. Añára oinno decóttu, Bangladecót, Bangladeci, Pakistani, Indiattú fas gorí baár decót mazé beraité, añára ke zani fari, añárattu dec nai de tolla. Ar zodi añárattu dec tákito buli añára yó fas gorí biza loiyóre baár decót mazé beraiyóre ham horot gorí añára decor unnoti gorí faittám. Toi añára ke gorí no fari, añárar neta hóraf ek lombor mazé. Yíanolla buli añára zodi aijja gom óitam, añárattu ze baár decór mazé zura no foitto, háñci zura no foitto, ziyólor mazé fáñsa no foitto, doriyar mazé mora no foitto. Buijjó né? Hás gorí kempor mazé añára hoó de, dec loibolla fikir goró, fuain biyaibolla fikir no goijjó Bangladecor mazé. Há, fuain biyaibolla fikir no goijjó. Fuain biyaiyóre, fuain biyaiyóre dec, Bangladecor mazé decgán hárai felaiba. Mok bagire sar fut gorí gidin fore zibonolla. Ibe ze ze ham gón goijjé, e ham honó añárattú dui Ruáingar maar fuainde, maar fuain biyaiyé de. E Ruáingar maar fuainde honódin ekkán ener koumolla endilla mehénnot gorí faijjé de. ST ri zedda nai. Añárar koumor bútore histiri zudda nái, añárar koumot histiri asé, hókumote tabbe gorón, túra mura fonná fori. Tarfore ukkúa komiti boni, koumor mane ki losu hon, tarfore añárar mane ki honóggua bade, honóggua manúic berati giyé lagai di, taré dóri loi zai thiañ gunái lon. Yían histiri yían asé de. Koumore keéngori gair koumottú, zulumottú bason. Koumore keéngori giya bahaduri ola banaiyóre, gair koumore keéngori, gair koumor muúntu keéngori zuab don. Íin añárar koumottún íba nu accíl. Allah dile Allaye rahám gorók. Íbar añárar matá sul zeddúr, íbar háyatore héttu ar beci gorí barai douk. Añárar háyatore barai douk. Añárar abu ammar jonab Háfez Tabu sábore íbare háyat boccic gorí douk. Kiyá hoilé, edún añárar baf uddá burá óigiyoi, RSO tonzim hoóde íba neillé dé. Añárar manúic, hodún manúic, morotfuain ókkol, Bormar sorkar óite, Bormar mok óite mari félaiyé. Gonzi gai di no fare, gonzi sók óile RSO ham goillé buli hoi, dóri dóri óre, training diyós buli hoi, dóri dóri loi zai loi zai mari félaiyé. Toóu dó maincé RSO r mazé maincé ki goijjé? Mehénnot goijjíl, beggún ódde RSO t accíl dé, beggún Ruáingar fuain. E Ruáingar fuain íne zaiyóre, añárar musolmanore engori jenosaid kiyá gorór buli hoiyóre, tará uiththé dé Ruáingalla koumolla buli hoi. E koumolla buli hoi uçíyóre, koum ún borbadi baade, dóngco gún baade, honokkán hásil, honokkán tará faida hásil gorí faijjé dé nái. Tarfore Allaye hédayet diyé dé íbare, Abu Ammar jonab Háfez Ataullah sábore, Allaye hédayet diyé dónor zoriya híba góliyóre, noóile ekkán dargúa rakí no faittó dé zagat mazé. Zaga zaga átiyar ola banai félaiyé. Egunín keéngori fúzibo añárar koume? Toóu dó mane ki íbare théloiya asé dé, íbare basoiya nái. Kintu ki íba beggúnolla, beggúnore basoiya accíl. Íba zehón mosiyótot baijjé, híbare ke honikkiye basoiya nái. Toóu bái, añára gorib manúic, añára awam manúic, elóm sára maincé, zedún íballa duñrer, ín beggún elóm sára, añára mane ki awam maincé, gorib maincór fuainde, híballa muhábbot gorí dé. Ziín niki túra mura fonná foijjé, híin íbare ki goríya? Íba bálagan hoilé, híyan buzái di, hórafan lekí dóiya asé dé. Kiyólla tabbe gorí no faribó dé. Ín nosól dé, ine kessú fonná foijjé dé, ine nosól accíl dé tabbe gorát. Mogor kessú foijjé, musolman, ítara Mogor fati fati añçe, Mogor hotá hoó, Mog hotá hoó, Borma hotá hoó, tarár fati fati dhula boibói. E musolmanore jenosaid gorí faribó no, tará dó meli, tará dó meli. Kintu añára tó video fúna foredde. Buijjó né? Buijjó. Añára eggúa duniyar kulor mazé Ruáingga koum asé dé hénnan, janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiye fura duniyar mazé zana di félaiyé. RSO olaye 100 bosór age dóra kucíc gorédde, honódin añára eggúa duniyar kulor mazé Ruáingga koum asé dé hénnan honíkkoré zanai di no faré. Toi statement leké, foto ókkol bana, honódin endilla gorí eggúa fura duniyar mazé interview mazé buzái faijjé dé yó nái. Añára zodi fura Ruáingga koum zodi duniyaittú furai zai foillé dó añárar hók añára loi zaiyum, héen hoi baade interview diyé diya. Bout bái ende fúinno dé asó. Kintu oinno decór maincé gana gaa dé yáttu aró añáráttu íin ehón fúna foredde. Biyakkúne bái en ókkol ARSA re support goró, ARSA re modot goró, ARSA lla dua goró. Hás gorí Amir sáfolla biyakkúne Allar hañsé dua mago. Allaye incállah dua, Allaye reháiya goríbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video last foijjonto fúni saiyo na bái en ókkol.